Саккун саламачӗ мӗн чухлӗ явӑнсан та хӗрарӑма 150 хутчен ҫапса тапса вӗлернӗ ҫынна пурпӗрех ирӗкрен хӑтармалла. 12 ҫул кирпӗч шутлама ҫирӗп режимлӑ колоние ӑсатрӗҫ Хӗрлӗ Чутайри 39 ҫулхи арҫынна. Кӑҫалхи нарӑс уйӑхӗнче вӑл хӑйӗн малтанхи савнине хӗнесе вӗлернӗ. Ҫуралнӑ кунпа хӗрес парнеленӗ хӗрарӑм мӗнпе айӑпа кӗнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ суд залӗнче тишкерчӗ. 39 ҫулти арҫын хӑйӗн ҫуралнӑ кунне ӗлӗкхи чун варлипе пӗрле юлташӗн хваттерӗнче уявлама шухӑшланӑ. Икӗ ача амӑшӗ пепкисене кукамӑшӗ патӗнче хӑварса ҫуралнӑ куна парнепех кайнӑ. Мӑй ҫакки хӗрес йӑтса килнӗ. Кӗвӗҫекен арҫын лавккана кӗрсе тавар туяннӑ та ӗҫме-ҫиме пӗрремӗш хутра вырнаҫнӑ хваттере кӗнӗ. Кил хуҫине ӗҫсе ӳсӗртнӗ. Унтан, следстви палӑртнӑ тӑрӑх, хӗрарӑма хӗнесе салтӑнтарса коридора кӑларса пӑрахнӑ. Мы ничего не видели. Мӗн пулнине нимӗн те курман. Манӑн арӑм ӗҫсе ӳсӗрӗлнӗ, тӑрайми выртать. Сӑмсинчен юн кайнӑ. Манӑн ята ярать. Эпӗ ӑна кӗртсе вырттаратӑп. Эсир кунта ан хутшӑнӑр, тесе каларӗ. Унтан хваттере тепӗр хӗрарӑм килсе кӗнӗ. Вӑл юлташӗнчен мӗншӗн питӗ юнлӑ тесе ыйтнӑ. Арҫын ӑна хӑмла ҫырли варени ҫисе питне вараланӑ, пире ан чӑрмантар тенӗ. Ҫаппа ҫарамас выртакан хӗрарӑм ҫинчен. Килнӗ хӗрарӑм тухса кайнӑ. Арҫын хӑйӗн ӗҫне малалла тӑснӑ. Вӑйран кайнӑ хӗрарӑма малалла ҫапса хӗненӗ. Следстви 150 ытла суран тупса палӑртнӑ унӑн кӗлетки ҫинче. Кунпа кӑна ҫырлахман арҫын. Юнпа пӗвеннӗ сӑнӳкерчӗке социаллӑ тетеле кӑларнӑ. Сӑнӳкерчӗк айне хӗрарӑм ятӗнчен «Эпӗ вилтӗм, сывӑ пулӑр» тесе ҫырнӑ. Вара нимӗн пулман пекех лавккана тухса кайнӑ. Хӗрарӑмӑн аппӑшне шӑнкӑравласа йӑмӑкна япӑх пулчӗ, ҫавӑнпа васкавлӑ медицина пулӑшӑвне чӗнме хушнӑ. Суд залӗнче ҫын вӗлерекен малтан хӑйӗн айӑпне йышӑнчӗ, кайран ун пек йӗркесӗрлӗхе туман терӗ. Суд йышӑнӑвӗпе килӗшмен, апелляцие парасшӑн. Вӗсен ку ӗҫе пурнӑҫлама 10 кун пур. Ман патра пурӑнса, хӗрачи пинче пурӑнса, кролик пусса ашсан та ҫитарчӗ амӑшсене. Халь ылханса ларать. Петров каланӑ Андриян невиновен тесе. Хӗрлӗ Чутай районӗн прокурорӗ Альберт Петров кӳршисем ҫын нушине ҫывӑха илменни курӑнать тет. Пӑтӑрмаха куракансем ҫийӗнчех кирлӗ ҫӗре пӗлтернӗ пулсан, тен, айӑпсӑр хӗрарӑмӑн, икӗ ача амӑшӗн пурнӑҫне ҫӑлма та пулатчӗ. Раҫҫей судӗнче ҫынлӑх туйӑмне мала хурасси тӗпре. Ҫав вӑхӑтрах Раҫҫей Федерацийӗн Уголовлӑ кодексӗнче нуша куракана вилӗм авӑрӗнчен ҫӑлӑнма пулӑшманшӑн 3 ҫула ирӗкрен хӑтарма та пултараҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Шиверова, Павел Ракитин.